Batibat. Tinapalabas na pagsaritaan da anib ken Inabuana ti may papan iti gameng. Kinuna ni Inabuana ani anib tinaikari a makatakwat no sa dino tinakaidulinan ti gameng. Kinuna na pay ani metlang anib tinakaitalkan na gapo ta isu ti addaan iti nadalos a panagpuspuso. Kabayatan na nalpasen ti pinaramid ni Victoria kadagiti lalaki at taga-ili. Pinagawid nan dagitoy ngem adda na inget nga imbilin na. Nasabat da borsyo dagiti binilin ni Victoria. Ket anyan abuteng tinangsalukob ken ni borsyo gapu takella at latan ti panangbekel dagiti lalaki kadakwada. Nagtartaray ni borsyo aging ga nakagteng iti balay ni Baket Petra. Nairanamet ti kadda ni Inabuana iti balay ni Baket Petra. Itagagayem adtuyen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Batibat. Ay, apay akas to'y matan ti mararami di Inabuana. Agar-ari ka din ti Diablo dito'y lubong. Ha! Agbaling ka din nga impyerno ti lubong. Borsyo! Sigudan ana impyerno ti lubong. Ang kasanuitan, ang mga nuawanan ti mabati ang nasaya at atao gapo kadagijay. Ay sigurado nga ado ti kakadwada. Kabsat buwana, anya ti rumbag ang maaramid itan. Agkararag tayo. Anya? Agtalag tayo iti apo. Mamate, kan awaten tayo kadagiti puspuso tayo ni Kristo. Anang subot kadagiti basbasul tayo. Dawaten tayo ti kaasina. Tapno ilisi na tayo iti dakas. Kastalaan? Di ka agbalen a pilosopo, borsyo. Husto ni kabsat buwana, bursyo. Sa bagay, ado ti di mo amaw maipapan iti namarswa iti amin ang makita kung saan ang makita dito'y lubong. Gaputa di makkel kalatan dito'y kabalityan. At di ka man lapulo simrek iti simbahan. Ay tanya kumapay a simbahan ti papanakngay. Katawan mat simbahan iti ili tayo. Sa bagay, nga madumod dagiti agpaspasyar ang mga kasabadit ha? Uray at dadagiti agpaspasyar ta di damot makadanon dito'y ayan tayo. Kasano ket nagadayumay. Ay ket kasano nga tan ngay dagijay kakadwak. Rumbang nga ibagam kadagiti panglakayan dito'y kabalityan. Tamapan nyo kitaan ida. Agtignay kan, borsyo! Umuna, abaligi. Ado, alalaki ti binakal. Dagiti binilin ko nga agisaknap iti butang. Nakamulagat dagiti naiwalang dito'y ngalay ti dalan. Nakauy-uy dagiti dilada. Uray la naglama, tiramay tinang bakal kadakwada. Ayan nga tandagitay. Ituloy ko tiyang dalyasan. Wanawanak dagiti binilin ko at tao. Sigurado nga, ang maaramid dati amin nga imbilin ko kadakwada. Saan adakas ti plano yung aramidan, nanang? Isu nga awan ti mang parit kada kayo. Kastamot ti ko na ti maysa kadagiti panglakayan asigod akamang ti simbaan, anib. Agyaman da pa'y ket dian. Sige, nanang. Nung kayat ni tatang, dua kayo ama pa nagdalo si Jay. Ngam ne, aganad kayo lang. Adda ka di pagpaggadan ijay? Nanang,
iti amin na lugar, ada pagpagkadan. Nabayag ngawan na pa ni Jay, tauray lag sa salupang ti sapot dagiti lawa-lawa. Posible nga dapay nagbalay nga ulag ijayan. Uwan anya. Nanang, itugot yun to ni Demol, lumapan kayo ijay ha. Ta ni Demol ti makatulong kada kayo. Kasta? Wen nanang, kabailan na parmakan ti pusa ti ulag. Ipasubo naksamat, amo. Amok akabailan maparmakan ti ulag. Nga uray, kasano ti kaatidog na Demol. Kunang matlang tao akasasa umday tapusan, Anib. Kuha nanang. Kasmetla tao dagiti ayop nanang. Makaawat da. Nang runano, kanayon tayo akasarsarita ida. Sa bagay, mamati ak iti dayta. Sana kagbayagan nanang. Agan an nagkamatanak ko. Didak pa kadanagan. Agyaman kami tasarsarungkaran na kami. Uray no nakaad-adayo dito'y ayan tayo. Jack kaya't ama isagmak kayo nanang. Sige, tama panak mo't iti ayan ni tatang. Agpakadaak yan ko na. Pakawanan nak barok. Nagbalinak anaulpit kan ka. Ni tatang kit dimat. Tatang, awan madi nga inaramin yung kanyak. No adaman, Jack sakitan. Gaputa mo ka panang isuro. Ken panangyali ka kayo kanyak iti dakas dagijay. Agyaman nak barok. Wen gayam tatang. No awan araramidan nyo. Kaduan nyo ni nanang numapan ni Jay simbaan. Talaga adwa kami ama panijay. Dalusan mi jay simbaan. Isublimi ti kinadalos ti aglawlaw. Kas idi ununana. Tatang, Malagip ko pa'y lang tila nga jay simbaan idi. Mapmapan kami kininanang mo ijay idi. Ngam nabayagan da idi. kasta gayam. Saan kami pa'y nagasawa kininanang mo idi? Masansan ti sasalob mi. Nakastrekak mat idi ni jay. Kasta? Ketnuan niya tila nga na idi. Kaya't ko ang maisubli. Pakaragsakak da ito yung aramidan mi kininanang mo, baro. Napanan ni Anib. Agsubli ni Jabantay. Wan, ngam saan nga agbayag ijay? Ni Inabuana ti agbat-bati iji balay tayo. Kasta timbaga ni Anib. Wan, Saro. Imbagkit di taadda ni Inabuana. Kasla saan tamot laapim manaw ijay, taadda mo't lagigyan. Ay nalakay. Kasla batibat dagiti napasarak ijay. Napasaranta ko na ma. Malagip mon dagiti napasamakken ka? Apay kit din ajak malagip. Ti kunam, nalipatak dagiti napaspasamak kanyak. No kasta, saan apod no nga awan malagip mo? Idi, kayat ko nga ilimit ti amin anak kita. Ken napasarak iti bantay anakasarakak iti day di Toribio Kimura. Jak maawatan. No apay nagtali na edak anaulimag idi. Kayat ko nga ibaga kada kayo ti amin anak kita ken napasarak. Ngem awan kirad ko. Sa kaslaha. At damang simbalod iti dilak. Tunggal gandatak nga ibaga kada kayo ti amin. Anya? Ne, kasano da ita? Jak nga rod maawatan no apay akas jay idi. Ngem ita, maawatakon. Di rumba nga mamuanti amin dagiti nakita. Ken napasamak kanyak. Tapno di maisturbo day di Toribio Kimura. Ken day di matlang a tao. Di aking gapuanan no apay ang nagbaliwak. Anya? Nagbalinak ang nauyong idin. Kinagurak ni Anib. Kinagurak da borsyo. Ken adda pa'y sabsabali nga inaramid ko. Ang nakadaksan ti padak a tao. Ngam no apay ang nagturedak idi. Ragsakan launay teriknak.
no adda mapasakitak idi. May saday ta ita pagyamanan ta iti apo, Saro. Insublinan ti sigud a kinataong. Wen, ket kaspaset ti panagyaman ko. Sansa nagtimapan iji nagpanawan a simbaan. Wan, kanayon ta amapan ijay tagdalusta. Bareng no addan tumitla umay apadi amang misa. Ne, simurot mat gayam ni Demol, Saro. Anya simurot? Ket no nakaununa pa ingem data dayta. Anya? Nadanon tan dito'y dayta apusa. Kasta ka di? Pudnon sa makawat iti sauday ta apusa. Naawatan nan sa tinagsaritaan mi kinianib. May papantiyo umay ta dito'y. Isu nga imunan. Unket nga ta. Sa bagay, nasayat mo. Kuna ni anib nga iso ti kadwata. Iso kano ti agpaay agwardyata. Wen, ipapanta na kasta bakit. Agsawar ka, di mul Sigurado nga ado ti nagbalay amarabutit ditoy. Tiliwam amin ida. Ado, ti tumatayab nga agalalatiw di tasangsanga ti balite. Nabayag matbasitan nga awan nagparit na kadagiti agap apon dita. At dadapay nga ta. Nalabit nga dadalaan dita. Hanggang saan daan nga agparparit na. Awan nga minan tilang disturbo kadakwada. Iti sumagmamanong nga aldaw. Kabsadwana! Day, si Kamot, Kapsat Petra. Nakaumay Kamot. Nalagip ka pa siya rin. Di Kamot nga minad umay ije sentro ti Puraw. Diyak mapanawan to'y balay da sa araw. Naingat nga mintibilin ni Anib. Asa anak a pumanaw. Tama nga no adamanan agdursok nga umay ditoy. Saan akayat ni Anib? Ama ulit tinapasamak. Itiday di kapsat tano. Sa bagay, noan niya launay ngamin ti umay da birukan ditoy. Nabatad mo't nga awan nasarakan dagiti imon unan anagkalkali. Gagangay ka dagiti agtarigagay a bumaknang kabsat buwana. Kas kanyak, rigat ko amin arigat nga agbibiyag. Iso akayat kumati makibingay kuma no adda pagsayatan. Iso anak itultulong kan nga imay kundi kali ditoy. Una, ay, Kabsat Petra. Awanan tigamang amakun ko na dito'y ikob da saro. Intalawan dagiti agbambantay. Amo, makasta tinapasama. Kasta ti agparparik na kanya. Awan dito'yan tigamang. Iso alipatan yon dayjay. Oh, kastalati ko na ni bakit buwana kaya't na nga isulati may ranod may. Borsya. Ay, di mo patpat yan dayjay kabadungalam bakit. Bakit Petra? Adamat ket ag-agum dayjay. Iso kastatim bakanakin ka. Muna ngamin nga idanon mo kanya. No kasta, saan pa yan napukaw ti pamatem nga dayjay tinaikali agamang? Sa anak to mamati nga awan ni Jayan. Siyempre, kapututan ni Parisaro te akin kukwa iti dayjay. Iso din tumayalis dayjay. No mayalis man, iti lang sa bali apasat ti sanikwada. Saan na maipanaw iti ikob ti tawid ni Parisaro. Anya nga ro ti planom ita, Borsyaw. Demo ko na. Amapan kanto manin agkali ijay. Agurayak lang mata iti napintas agundaway.
Nangruna ka. Agkarapanaw sa ni Anib. Awan itan ni Anib. Kasta. Ay napanan na kanungay. Kan kaanong agsublay. Jak ambaw, jak dinamag. Nagkahapoy kan ngay. Bakit Petra? Dinamag mo kumaasa mo to ibaga kanyak. Ay indak tumadan. Ngamnay. Di nakliplipatan, no ada makaliyaw apagimbagan. Nagkatsimprimat na. Di ka matanagan. Bakit Petra? Sikat ni para ispya. So, karaman kanto no at damabingay. Hagkakadwa tayo. Diyos, amanang nga asay. Ay, saanak lakit ding agkamalay. Kapre, tinagbatad anak itak iti apagdarik mat. Itay timangadak di tabalite. Apay ngay, ajak mat makitan. Kalpasan ti panagkiram ko. Kapag kiram lati pa nakakita, awanan. Palti inday jay. Talaga asan apumanaw dagiti nagapon di tabalite. Kaya't naasawan. Adda saan da amapanawan. Adda bambantayan da. Ay, agsubli ako di tabalay da saro. Amok asaan amangan tiyan yaman akarkar na di tabalite. Basta awan mangdangran kadakwada. Iso natalekak, nga awan metmangan kanya. Nga uray agmay saak dito'y balay dasaro. Ha? Kaslada ka apa ni Demol di talikodan ti simbaan. Saro. Umay ka, inta kitain. Ay na, amangan no adda nasarakan na di taapada na apusa. Lalaki ni Dimol. Ang mga nuwad na nakita na babae pusa, kaya't na nga asawain. Sikam. Oh my God, bakit? Kitaan tanuan niya ti pakaringguran ni Dimol. Awan mo't makita akaapa ni Dimol. Ay nalakay, no awan makitang, bay among. Di ka sumuksok, di ta kasamukan. Sigurado klaeng. Uleg! Anya? Ay, bay among, Saro. Amangan na si Kapay ti madisgrasya dita. Nakabirkakak ti uleg amang sangsango kini Demol. Saro, pumanaw ka ditan. Anya ko'y natararamidam. Pumanaw ka ditan. Imbabanan ti ulo na. Aguyasin nga umadayo. Ay, Dimol! Bayamon! Dimon surutan! Saro, umay ka dito yan. Bayamon ni Demol. Wen, di nakpakadanagan. Ay, awanay. Diakon makita ti ipos ti nagdakkel nga uleg. Imadayon jay uleg, sinurot ni Dimol. Saro, Nagdakkel nga uleg day jay. Nga mas dawak. Apay akasla napabot ngan, idi nakita nak. anya? Naglawag ang nakitak tilangana. Nakabirkakak akasangsango ni Dimol. Idi kuan, ininot nga imbabana ti ulo na. Kat naguyasan nga umadayaw. Saro, amangan no... Di gayam rumbun nga ibagak. Nuan niya, bituin. Ay, kwa, amangan no naunaan na tinagbutang. Ala, kan, agsublitan di ta simbaan. Sige, ituloy ta ti agdalos. Agawid ta into malmalam. Amangan no daytay impas ngay ko nga ulag daytay. Mamati ak iti imbaga kanyak ni Inabuana. Nga ulag day di impas ngay ko adi ammo ni Saro.
Agtultuloy nga taan ti kinatalinaay ti kasasaad da saro ken bitwen iti patad. Gagayem, di uliwaya na denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon June Rebutazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batiba!